media do-an aphan neli kehang ateng pen kevang thek apot kadokave aphanta chorolo. Pini labangso media nangtumphan nangkehang nangkok alam aputhak abangke Tuliram Ronghang ningkan 11 kachari pen alangli Golden Man pu kehok alam aputhaksi neli ethe theni lamthe paklang ponji. Ningkan 12 CM Tuliram Ronghang kachari kechok aputhak BJP kethek kere atum, kethek kere atum karcho amei padoponlo. Laso along ningkan 12 ahut CM Tuliram Ronghang keklem thekthe lapen kepachun thekthe angthek ke lapu henlo. Alangli Article 244A pachun thekthedetlo. Pen PGR, VGR eviction klem thekthedetlo. Council a voter list non-tribal atum aphan ingthanthedetlo. Land patta non-tribal atum aphan ingthan thekthedetlo. Song throk atum akemang, ahemprek akemang alangli pachunpi thekthedetlo. Lapen trading license non-tribal atum aphan ingthan ponpedetlo pen job card beneficiary atum aphan 100 days job guarantee pi thekthedetlo. Lake alangli ningkan 12, ningkan 11 kachari along keklem thekthe angthek dolang. Sa pini neli la-ansi paklang chotpo. Lason thakthaksi alangli ningkan 12 CM klembom ahut, kacharibom ahut, student leader aphan jail kethap asai klemlo. Facebook along lamthe ketok atum aphan jail kethap lapen kidnap pen kether kehap ta padoponlo. Lasonsi panel discussion ahut tame khei angbong achethok kangkep lapen lam kangtang lason ta nangklanglo. Lasonsi gunda atum aphan ahem toisi nepdam pen, nepdam chek pen kether kehap asai ta padolo. Karbi ahem illegal pu amen pen hem kepri asai ta klemponlo. Lapen autonomous state kachesong atum aphan jail kebeng lapen give and take policy kachesong atum aphan jail kethap. Lasonsi ration card asang kangthan asai klemlo. Lapen mic rot longle pu asai ta alangli klemlo. Lapen meeting do longle pu asai ta alangli klemlo. La alang ningkan 12 along. Lasi tho ningkan 11 along neli pudamji abangke Tuliram Ronghang jongsi Karbi akhei aphan development van-olo lapen Karbi akhei aphan klempilo pulo tangte neli alangliphan kipuji abangke lahenlo. Alangli ningkan 11 angbong iposi autonomous state alam pachun thekthedetlo. Karbi arat ke autonomous state akemang ke anuttin aning arlo ekdom chethap-elo, full chethap-elo, jam mentusi autonomous state long ma. Sa Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong autonomous state pachun thekthedetlo. Jongsi autonomous state pachundet te, ne CM man longledetpo, ne rat aphan chongthuidetlo pu laso akemang ke Tuliram aphu along do lagi. Lasi alangli ke autonomous state kehangji abangke lake aning apok ta ave, lake rat aphan isi kepachobai lapen election kechepai aphan chot. Lapen ne alangliphan kipuji abangke lahenlo. Tuliram Ronghang ke kipu ke mei meeting along pu ke itum autonomous state ta hang nangji, itum development ta klem nangji. Seta autonomous state kachesong atum aphan kopi pulo jail kethap ente. Halabangso alam ne non karjuji ne Tuliram Ronghang ke aphan. Pini Simeon Rongphar ta autonomous state aputhaksi kachesonglo. Alang aphan jail kethapsi kether pensi jail thaplo. Pini alangli chepondetlo. Lasonsi anut anut aphan therlo, seta APHLC leader aphan pini klem un-edetlo alangli. Lasi lason asai abangke alangli ta ington nangji. Lapen kopine Facebook along ketok pen jongsi ahem nepdam chek pen gym along ponsi ketheng kechok asai klem abangke lake alang ington nangji. Alangli CM kedoji order ave lake. Lason amonit aphansi Golden Man kipu lake therak meme alam. Bang dana ingnek thuji lake. Kosonsi Golden Man kelonglo alangliphan? Kosonsi ke-irma pu ne lake. Ne phusi inut thudaklo. Jongsi inut Golden Man pulo tangte khei angbong kapacharvo alam pavedet nangji. Khei angbong keplak kephli avedet nangji. Party alam pupe pensi alangli achar asai ta klem nangji. Non langdam sinang. Ration card keron amen pen party amen keplak. Non B form longle patta kepi amen pen. Nang ke APHLC, nang ke BJP, tho nang Congress, nang CPIML, nang ASDC, nangtum hai nangpipe, lagle te poisa nangpinoi pusi bang pupu. Pon sita nelitum aphan message nanglo. Ha, Dolamara pen. Ante labangso land patta komat aphanlo kipi ke ante puthot to. Tuliram Ronghang lakh pho pi pusi alangli pi-etlo pusi pu. Komatlo lakh pho kelong. Pini nangtum media atum chini komatsi lakh pho patta kelong ma la kachini lang. Kachini komatlo ke Tuliram Ronghang si chini chot. Rat chinine pini arni anta. Rat matlo chini ke. Media atum ta media atum aphan report pi-et alanglitum. Jongsi ahok alangli lakh pho pite media atum ta pinoi. Notice pinoi alanglitum jo. Neli lakh pho pi-etlo pu nangtum ta langoi yo proof pu. Rat aphan paklangoi. Ipo la paklang-et ke alangli. Lasi Tuliram Ronghang asonthot kapachobai pen rat aphan pamanghu lake Karbi Anglong alangliphan ta itum chini nang lake. Lapen lason abang alangli ington nang. Lason thakthaksi Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong. Dei, ningkan 11 angbong ke Karbi Anglong angtan aphrang phrang kachar atum klemkle pin asai ta alangli klemlo. APHLC atum meeting dodamlo alangli homosti amatlo. Mei kedo meeting dobomsi mei ta rotlongle. Mei kan nangsan dun-et. Halaso a-ot a-character non anta padobomlang, halaso ajutang non alangli rimbomlang. Alangli pulo itum chetheng chechok nanglo ASDC akai ahut ason ma itum klem nangnelo pu. Seta alangli practical ke paklembomlang non ta. Komat ahem dampo thumpo ha, rubber bagan longpondet ha, gym longpondet, ahem pen thanponjok. Lason asai klem ke lake ante. Kopi ajutang lo ke, keme ajutang lo mante lake. Lasi lason ajutang langno alangli keklem abang ke ington nangpo. Lapen lason atum aphan jongsi alangli kali pute halatum aphan pirates noi te. Kipu lo pirates ahedet ke ante. Non ta pirates rela. Nonsi alangli jongsi arrest nangji pute non ta pirates noi. Lapen non ot langno kachoklem asai kup pasi nangbatlo. Komat akai ahutlo ante. Tuliram Ronghang CM kacharibom akai ahutlo ke ante. Ningkan 11 alangli kacharibom ahutlo ke ante lahai ke ma. Song throk atum akemang. Hele chi-ot, ot pame apran amu chipidet atum. Pini arni anta atum aphan mesen avarsai pi thekthe CM Tuliram Ronghang. Alangtum theng kachojor. Ok kachojor asai si paklemthu. Alangtum Hemprek akemang alangtum ha Delhi jorpi damdet. Non na konat te lahai CM EM atum nanglokat-et ke ante. Latum akemang ke lake kopine development aphan ke latum akemang ke Hemprek aphansi kemang. Kejapon ta Tuliram Ronghang si japonlo ke ante. Tuliram Ronghang si song throk atum aphan kejaponlo. Pi apotlo Hemprek alam alangli hadak Delhi along pudundedet ke ante. Song throk atum aphan alangli kechojor kalilang mante. Song throk kemang alangli si lang palu pichot kalilang ma Tuliram Ronghang ke halake ningkan 11 angbong ke ante. Pi apotlo itum ningje hai abang itum Karbi Anglong arat atum. Student leader atum pi apotlo ningje haidet ke ante. Itum autonomous state nangji pulo tangte itum pi apotlo Tuliram Ronghang non ta klemkledet. Lata itum arju nangkok. Non song throk atum pilo klem un ke thato. Latum aphan case pabon krailo. Case anta alangli pajok pi thekthe ke ante. Kai ta court along kedam kailo court malo poisa pi abang do. Tuliram Ronghang achiklo chiklo poisa pi ma alanglitum ha. Pipi. Tuliram Ronghang pipi non anta. Kipi kali development scheme anta 20%, 30% Tuliram Ronghang si klemdetlo ke ante. Taralangso ahem kevan komatlo te song throk atum si vanlo. Council a-package komatlo van ke, MOS a-package komatlo van, Tuliram Ronghang le kevan kali lake. Song throk atum kachesong si van. Te latum song throk atum pini longlo ma lahai scheme ke. Komatlo contract kelong. Tuliram pen kechemesen, Tuliram adon. Lapen angtan pen kevang a-Bihari atum, a-Marwari atum si long. Komatlo kelong ke ante. Kachesong ke Karbi Anglong arat. Riso ejang atum si apran ho chipundet si kachesong. Ke kelong komatlo te angtan pen kevang atum. Halatum tong apran amu chipi ma. Ahem nangkimtanlo, ahem nangkimtan lake ahem kor adet ni he. Non isi alam 26 constituency along mini stadium kimlo. Te haladak development malo kelong ante. Ahem kimtanlo Karbi atum laso ahem kor chet chet tong chomi mante. Latong apok kangkrai ma. A development ke mala acho ke mala pon ke. Ha angtan pen kevang atum. Tuliram Ronghang ningkan 11 klem alam lo ke ante. Alam lo ke ante. Jongsi alangli klem pulo tangte Karbi dak kedo youth atum aphan. Dak kedo youth atum aphan alangli varsai pinoi, pen song throk atum aphan. Contract pinoi latum aphan. Deha keklem avarsai latum aphan pinoi. Pi apotlo pipedet ke. Komat Tuliram pen chemesen a-leader somasi pichot lake kali, lake development kali. Lason amen ke golden men ki-ir pu ta therak chumi mesen neli pin buang ni. Lasi lahai alam abang ke non Tuliram Ronghang rat aphan kapachobai lang ington milu. Lapen ington nangpo alangli. Pen rat atum ta alangliphan Ingsai nangpo, kangsai nang ke election ahut ingsai pame nang. Non kevangji MAC election. Tuliram Ronghang CM paman bomlang pote Karbi Anglong lake Tuliram Ronghang asakor si manpo lake. Karbi akhei aphan lake kepavirji nasi dambom non ta. Longle kachojor ma lo. Longle kachojor ma lo, rong asor le longle kachojor kali, neli labangso alam aphrang ningjelo. Border along longle chojor punoi, rong along longle chojor punoi, rong asor le longle chojor kali, rong asor le patta kipi kali. Patta kipi ke mondol atum report vanpo, ARO aphan pipo, ARO ma lo, ARO along ma lo, last ke kangchabi ke, EM pen CM si chabi ke, authority ma lo to ke, council pulote ma lo CM. Te CM jongsi lahai ingchapchi pen si patta pi-er te CM si longle kachojor lo ke ante. Karbi Anglong Autonomous Council si dalal lo lake. Longle alam mafia lo latum si. Rong asor le longle mafia kali. Mondol atum le dalal kali lake. Mondol atum ke report ponpo, jo sir. Longle patta la thon selam pinai ma selam pinangne. Langnoi, hoi ko lake pinangne pu nangpo ke ante. Pi pulote lahai klemkledet ke ante. Alangli pulo pen pulo lakh pho. Lakh pho ke Tuliram Ronghang hala non alangtum theklo Disama. Lapen hala pilo po Jilangso. Hala puke le ma, na ma longle lo ke. Tuliram Ronghang aphu pele lake. Kangpai ke lake, kepan ke lake. Lake forest central reserve alongle lake. Wildlife sanctuary alongle. Anke hala dak kedo Jilangso kedo arat abang ke nangtum ke dak forest land lake nangtum dolongle pu abang ke kether dam. Ahem ke pridam. Sita Tuliram Ronghang hadak chiri suri hini alongle alangli dokholdet, alangli patta land selamdet. Pilo cattle farm selamlo, kove lo. Ante lake forest land kalilang mante. Rong aso aphan abang ke eviction nangji, Tuliram Ronghang alongle aphan eviction nangne pu lake, konat aron lake ante. Konat constitution along ketok ke ante. Lasi matha pame nangji rat atum ta, lapen officer atum ta matha pame nangji. APHLC ai netum jongsi council kachari pote netum ke inut aphan ta lole. Netum keklem ke nangli somar aphan mo non aphi ta mesen nai, nangli somar ta mo non aphi jok vanai pusi netum keklem. Dak Congress, BJP, komane APHLC, ASDC pu alam avelo, Karbi akhei Anglong akhei pusi netum kam klem. Lapen non Karbi Anglong non kacheplang pilo, non kacheplang pilo. Rong arlo sang kethan. Lake Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong si kacheplanglo. Inut along, inut la beneficiary, inut la ration card. Edon jongsi bang pho pulo tangte lintho ke lake nangsang pivek nangpo. Komat aphan lapu tangte LAMPS lapen hala pilo dealers atum aphan. Anke hala dealers atum aphan, dealers atum aphan ke sang than unpo, sang en unpo. Sang en unpo pulo tangte alanglitum commission ke komatlo lone ke dealers atum. Dealers atum pen commission komatlo ponji ke, lake CM atum pen ta pine pina do ponte. Ave pute koson atum sang nangthan mati. Lapen lintho asang ke latum aphan si kethik pilo. Patumi het ta Manja along klanglo. Mohong Diju along. Inut dealers mane AP shop ahemphu abang ke jinso ta meme. Ning duk meme alam. Jangre bang athom. Halabangso abangphu aphan si ningkan hini lo sang pacho-en longle, kether kehap dun pensi kangchek kangnin dun si alanglitum aphan sang ta pa-en longle. Ante Tuliram Ronghang ningkan 12 keklem a-development lo ma lake. To ningkan 11 si keklem a-development lo mante. Jongsi Karbi akhei aphan inglong keduk kelang aphan kanghon kajinso bodi pulo sang pathan longle ke. Konat aron lo ketok ke inut along adha kg tho, 1 kg tho lason ilin along, ilin kethan dunji pu konat aron lo ketok ke. Konat a-circular lo Tuliram Ronghang ke paklang thek nangpo rat aphan lapen haladak supply director atum ta paklang thek nangpo lake, food and civil supply director ta paklang thek nangpo. Jongsi paklang thekthe pulo tangte nelitum ke case pipo lake. Prapjin pen nelitum ke a-dealers team, a-LAMPS team nangtum case pi labi lake. Lasi Karbi Anglong LAMPS atum ta ning chibi noi. Sang kethan abang jongsi ingtonte pute neli ke media ponsi neke sang kepi arni nangdunji neli ke. Media cheponji neli ke. Lapen hadak pala ta ne cheponji. Inut along lintho long ma longle ma, lake a-LAMPS team nang inquiry ji neli lake. Neli pen mas inquiry po lake. Sang kepi arni. Neli pen mas inquiry po lake. Sang kepi arni neli dodun dunpo. Inut along lintho long ma longle ma. Lapen kopi pusi kethan ma neli arjupo. Lapen latum aphan nangthan konat a-circular lo. Konat aron pensi labangso sang than nangpaklang thek nangpo, jong nangpaklang thekthe pu tangte labangso LAMPS labangso dealers aphan ke ingkirlap nang. Neli pu abang ke lake. Lake aron do lake. Lapen alangtum aphan kethanji authority majok kapipe latum aphan. Lake alangtum authority pipe alangtum aphan, authority pipe latum aphan. Jongsi alangtum aphan authority pi pulo tangte, nelitum lake court along ta chedam nangkok, aron along chedam nangkok, law ateng pen. Itum ke law ateng pen. Ne pharman sanglin phone nangpilo, ne komat lin ilin si pinang kopi aron lo lake. Te kopi akerap lo ke, keduk aphan kerap aron lo lake ente. Lasi lahai asai ke lake Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong lake. Ke lason amonit aphansi golden men ke-ir. Herak chumi. Lapen halatum research damlo ma, rong damlo ma ante latum. Rong kopilo kada. Non Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong kam keklem pu di. Amena constituency along lang kejunji non ta langhe alang chinglu nangbom lang. Puke Jal Jeevan scheme ta do, lapen water supply scheme ta alangli long, nelong lata data do. Adata do. Alangli ningkan 11 keklem angthek lo ma la je Bithung, Dongkamukam, ward number 1 along langtuk alang kachinglu nang pulo ke lake kopi a-development lo ke. Tuliram ke langtuk alang kachinglu tong development pu ke hok damlo mente. Hala ke kitab ketok pi adum ta. Neli arju nangkok non lahai alam. Rat atum ta itum arju nangji. Ilitum asomar ta mesen society along dodunji pulote itum anuttin ta responsibility do. Seta Tuliram Ronghang laso responsibility abangke, laso abangke alangli chetengdel, alangli asai abang chetengdel. Jongsi itum hamphang aphan kepameji pulo tangte rong pen nangpamethek nangji, rong ta keplak kephli avedet nangji, la amuka party amuka party pu pavedet nangji. Athe government scheme lake Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Council along akoror akoror nangkele ta Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Lake Karbi Anglong arat akhi lake, Inglong aso arat akhi lake. Ningkan isi along 1000 crore le lake noi. Lake Karbi Anglong arat akhi lake Tuliram Ronghang apo akhi kali lake. Neli pu abang ke. Jongsi alangli apo akhi pulote nangpaklang ho neliphan non. Si lason amonit si golden men ke-ir. Therak duk neke. Lapen hala alangli along arjap dunprong anta neli arju ingtung lang. Nanglitum jongsi la-an akethek pute rong damlo ma. Rong abang ko-ansi pini patta kelonglo. Hala abang arju damthai nanglitum. Umserang ason, Chinthong constituency. Puke Meghalaya pen minute 10 ta kelelo. Hadak Edon erong along 86 house do. Dei. Lapen erong abangke pilo 44 house do. Sakuri kelong, boreng avarsai kelong inut avelang. Karbi Anglong aningkan nang sakuri klanglo, boreng vanghoi klanglo. Pilo Chinthong asor klem un-e pu tong kamatha mante. Chinthong asor klem aning hangke, Chinthong asor neta sakuri long mate kamatha do. Tuliram Ronghang adon atum dele sakuri klem kamatha kedo kali, ha Chinthong Umserang arat ta kamatha ajakong do ke, pi apot latum aphan pipedet ke ante. Pi apot la pipedet non, lahenlo ne karju kangtung abangke. Lapen rat atum ta itum akilu abang chepaklang nangnelo. Jongsi nang da society hamphang aphan pame pute lahai asai ta klemtha. Lapen alangli along kedunver atum aphan ta matha nang. Non dei, ningkan 11 angbong lata. Tuliram Ronghang ke chiri suri hini ta ho ko-an ne town along tho ko-an ne ke land patta dola. Seta Umserang Meghalaya border kedo atum aphan pini ta land patta pithekthelang. Te mo arnisi Meghalaya soroi nangtum land patta nanglo putangte. Pilo chethakpo. Voter list ke lake majok ra voter list kedopo. Seta nangtum permanent land patta konatlo pute arju pute pilo chepaklangpo. Pilo chepaklangpo ke ante. Voter list chepaklang chetong choi ma. Aadhaar card chepaklang to choi ma. Lapen PAN card chepaklang to choi ma. School document chepaklang chokche. Permanent ke pilo putangte land henlo. Land patta pi pulo pipedet khatum border atum ha. Tuliram Ronghang amena suri do, chiri pharo hini ke land patta chipi-un seta hala dak arat aphan pu land patta pipedet ke. Pi apot la pipedet ke. Lahenlo karju nang. Puke Meghalaya asor nangpetlok puji. Meghalaya asor nangpetlok, longle nangchilok pu. Longle nangchi nangkok-i. Hala dak kedo arat atum aphan permanent solution pilo land patta ta pipe non ta. Pi apot la itum a-Karbi atum chesong ahiret ke ante. Itum anutin ta khei aphansi karjaplo, neta khei aphansi karjaplo, khei aphansi karjaplo pu. Te lahai kesung le pu la arjapdun hai abang de. Tuliram Ronghang aphi dun toi ke ante. Lasi Karbi Anglong ningkan 11 Tuliram Ronghang keklem ke lake rat aphan kapachobai kapamanghu. Thangta ave Tuliram Ronghang lake amena development aphansi klemchot. Lata komat la development longlo. Ne an tuve ta chethanlo solang. Tuliram Ronghang non Karbi Anglong development pulo. Koson development lo? Non nanglitum chinipo, Langkung Habe komatlo ke amalik ke? Jadov Computer. Jadov Computer along si asabi do. Alangliphansi tangka ta pidam nangji, sabi alangli song enam nangji. Jongsi Tuliram Ronghang atum la-an jongsi chari thekthe pulo tangte, council pen chari thekthe pulo tangte, nangtum anghoi pechi-o lamut. Lahai jongsi manage thekthe, klem thekthe pulo tangte council mat nangtum chi-o bomut. Kethek kalilo. Kethek pulo tang council si ladak pinangpo ke. Dak employee papat nilo gente. Tax longpo council atum, tax longpo tangte employee batpo. Dak chowkidar dopo, dak kilopo kelang, kirim kibi atum ta dopo, dak manager dopo, management do-etpo mati di. Management pote council an pinoi management, pilo bang hani pinang elang ente. Non isi alam lo hala, isi kopela stadium along kopi a-hotel ma nangtum si chinipo. Hambi Hotel. Agarwal aphan si la ta pidet. Karbi Anglong Autonomous Council an pinoi. Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak ta catering thikdet non. Karbi atum non catering thekpikpiklo. Kitun kedang pen chenglok kirim kibi. Di, bang aphan kiru kethai thekpikpik dolo. Karbi atum longpo employee. Non ke bang aso si ako dak lang longthu. Kachesong ke laso stadium komatlo abang ke. Hala song throk atum si vanglo. UPDS atum si vanglo. Non akam apilo hala kecho long apor ke pang si pichu. Te koloson si development lo ke ente lake. Lasi development ke lake Karbi atum kali. Jadov Computer pipedet ta un ke. Non sa be computer ason dolang. Kaprek kaprek thekser thekser atum ta computer klem thek atum dolo ke ente. Jadov Computer detlo ma kethek ke. Karbi atum thekthelo ma ente. Tuliram Ronghang Karbi atum thekthe pusi chepaklanglo ke non ke ente. Jongsi Karbi atum thekpikpik chepaklang pute Jadov Computer aphan obo bra, be computer ason kaprek kaprek computer atum kethek atum dolang ente. Latum aphan pinoi. Karbi atum plangpo, employee te Karbi atum si longpo ke ente. Non ke lason kali, bang aphan si kaita kirung. Lasi Tuliram Ronghang ningkan 11 alam mulo lake. Lake neli ke akitap tokvek lake. Neli mena si tokvek lake. Tuliram Ronghang ningkan 11 angbong keklem alam mo ke neli tokvekpo lake. Lake nangtum pini media along si nangpachinilo. Tokvek neli lake. Lapen dothulang non. Sakori. Muhet ta neli ero elong adim damlo. TET ta hini ta pass laplo. Pini ante alangli isi along ta go la TET a-teacher ta longdunde lang non ta. TET a-teacher longdunde non ta. Ante koson a-TET kepass lo, pila li dolang ante. Alangli pulo mentu si longpo ne kechonghong thu onglo pu-an thula. Te lahai atum pilo TET kepass ali dolang ma. B.Ed ta alangli complete lo, M.A. ta complete lo. TET ta hini pass lo alangli. Seta pini ante alangliphan sakori pipe lang ya. Te komat aphan lo kelang ke. Tuliram Ronghang Karbi akhei aphan development keklem kali. Tuliram Ronghang kehai ke itum inglong aso aphan le klempi kali lake. Itum aphan nangkechenek masi sai klembom. Ape itum akhei aphan nangkepajutluji atovar si non itum aphan nangponbom. Lasi Karbi Anglong along ta cherok tok seme chere si keme Tuliram Ronghang kehai pen. Alangli aphi jongsi dunbom lang pulo tangte ilitum jutkokji. Non Karbi atum de, to eta chethanlo, lahai alam chethanlo. Itum chethanlo. Eta ningjebomlo. Non BJP along kedo Karbi atum saidelo. De. Halatum ta contract choklemdunlo. Bill longle. Kelong komatlo? Jadov Computer, Class Corner, Hanuman Bhandar, Sri Mongol, Joint Store atum si long. Lapen Agarwal atum si long. Pusi Karbi atum longledetlo. Halatum ke long longle ta business ta bangve, hodai ta ingtang kring. Halatum apunji pen halatum a-fund konat pen long council pen. Ingpu akpo latum pensi dak pensi bostu paponpo council atum. Ba income longbomlo. Rat pen le kelong kali ke latum. Tuliram Ronghang mane council pensi kelonglo ke ante. Seta non Karbi atum abang ke lakh a crore helo velo, lakh ko lakh ke bana atum bill longve. Ante itum Karbi arat atum riso jang hon klem bill lo ma alangli. Alangli development lo ma alang ningkan 11. Lapen Karbi Anglong ke corruption abang ke dopik lake. Lapen APHLC lapen Assam government nangchelarlo pulo tangte Indian Alliance mate Regional Front jongsi nangcharilo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council lake nelitum inquiry bivek lake, CBI inquiry dovek nang. Athe la-an a crore panahok Karbi arat aphan kepasung, Karbi arat atum non kesung keduk kephonang apot Tuliram Ronghang Pen non Team Karbi Anglong atum ke CBI inquiry padovek nelitum ke. Lake Assam government pen lo pen council along. Netum jongsi council nangkachari long, netum atum jongsi non MLA kahaidunlo pulo tangte MLA atum asi tangte papudetpo. Je Karbi Anglong ke inquiry committee binangji lapen CBI inquiry padovek nangji pusi netum ke lake kehang padopon pulo pen klemvek pulo ke. Athe Karbi Anglong ningkan 10 si Karbi atum duk sungpho nanglo. Sakuri kelongle pen rong asai, job card kelongle, job card amen pen rong keplak nangke, APHLC nangke, ASDC nangke, Congress pu keplak lahai abang ke netum inquiry nangkokpo. Lapen job guarantee abang ke Tuliram Ronghang ke failure lo, pithekthedetlo. Hala job card abang ke rong aso atum aphan pithekthedetlo. Lapen hemso amen pen rat along tangka kerung abang ke ington nangpo. Netum abang ke.